Me la como, Bueno, acá estamos en clase de cocina. Acá están banqueteando. Hay que traer bastantes platos. Una filmación. ¿Así? Hola. Saludos. Oye, perdí tu correo, ¿ah? Ya. Un mismo. Ya, Luis, provecho con la guaraná. ¡Mía, mía! ¿Qué? No, llévalo nomás. ¿Alguien me firma? A ver, daña la cámara. Hola. Saluda. La que ha hecho mañana es chocolatería, ¿eh? Chocolatería. La que es experta en cocinando. chocolatería, ¿no? La que no se le pega nada. Malo. La que ha hecho todos los Él es el que me ha insultado. Mira. Toma guaraná. Guaraná Bacus. La que te conviene. Ahí está la china. Luis, ¿qué pasó? Estamos muy ricos. Que se chupan los dedos. Correo, no me gustó mucho. Mi correo. Correo. Maite. Eso va a salir filmado. chocolatería, Maite. Maite con el ¿Sí? Ajá. Nada, ponme. Sí, nada más. Oye, ¿sí se hace chocolate, tía? ¿Sí sabes? Sí. Hoy ya faltaste, pues. Sí, hoy ya falté. Falta siempre mejor para que no sea pan. Sí, terminó el plato. Todos comiendo. Lo mejor de todo, lavar, ¿no, China? Lo mejor, a ver. Este video va a salir en YouTube. Llevo mi... ¿En dónde? Aquí solamente. Ya. Las tres. Despídete. Chicos, despídense. Luis, despídete. Y sigue comiendo, Luis. Carlos, despídete. Carlos, despídete. Chao. Ya, después toma fotos. También. El primer, el de Se aventura en la cocina. acá hay un poquito